Atención, atención, atención. Pedimos su total atención a quien esté escuchando esta transmisión de emergencia. Estamos emitiendo desde las señales satelitales del canal de televisión oficial del planeta Tierra. Hemos recurrido a estas medidas debido a los disturbios generados por la reciente tormenta solar y por una información crucial que debemos comunicar. Lamentamos informar que la tormenta solar del pasado 27 de agosto ha debilitado aún más nuestra atmósfera, provocando la aparición de agujeros que ponen en peligro toda la vida en el planeta. Esta situación ya ha comenzado a cobrar vidas en el norte de África y la zona arábiga. Además, junto con las alteraciones atmosféricas, se han registrado posibles nevadas monumentales en algunas áreas de la República Norteamericana, asociada de Alaska, la Confederación Nórdica y el área ártica. Lo preocupante es que estas nevadas están ocurriendo en agosto, fuera del periodo invernal habitual, que va de noviembre a febrero. Parece que se está desencadenando un nuevo fenómeno conocido como el efecto enfriador, que no se había manifestado en mucho tiempo. Sin embargo, esta vez el fenómeno es más severo y probablemente cobrará vidas humanas, sumándose al peligroso calor extremo que también enfrentamos. Recientes reportes indican que los gobiernos están financiando una misión espacial con el objetivo de evacuar el planeta en caso de que se vuelva inhabitable y buscar un nuevo hogar. Aún no se han revelado muchos detalles, pero es seguro que esta misión involucrará la cooperación de todas las naciones del mundo. Si usted, como ciudadano de la Unión de Gobiernos de México y Centroamérica, desea postularse para esta misión, diríjase a la sede de su gobierno municipal para registrarse y ser incluido en una lista de espera. No olvide presentar sus documentos de identificación. La posibilidad de un escenario conocido como bola de fuego es cada vez más real. No sabemos con certeza cuáles serán las alternativas para nuestro planeta, pero los gobiernos internacionales están trabajando en ello. Por ahora, le deseamos que tenga un buen día. Transmisión finalizada. Gracias por su atención.